canolfan newydd wedi cael ei agor fel menter gymdeithasol yma yn Park Mount yn Llangefni fel canolfan dydd i bobl sy'n byw efo dementia. Yn hyfryd, stafell, lolfa yn fan hyn, piano, a cerddoriaeth yma. Drwodd yn y stafell yma, mae yna cinema. Cael ei gosod allan fel cinema yn fan hyn. Mae yna gegin, lle mae pobl yn gallu helpu paratoi bwyd. Afal yn cael ei tyfu'n yr afel felly hefyd, felly cegin bach yn rhan ohono fo. A dra fancw, stafell yn llawn gweithgareddau, mae pobl yn gallu cymryd rhan yn un nhw. O ran gwasanaeth, dwi'n meddwl mae'n anhygoel i ddweud gwir. Does ddim byd tebyg iddo fo sydd yn mynd i gael ei redeg yn breifas neu trwy social enterprise. Ac ar nod ydy rhoi gwasanaeth fel hyn 7 diwrnod o'r wythnos. Ac i wneud elw allan ohono fo, does am dwywaith amdani, a bod yr elw yna mynd nôl i fewn i'r enterprise, felly fedra ni ehangu'r gwasanaeth mewn ffordd. What will people experience when they come here? First of all, a happy welcome, and then we'll come in and probably put the kettle on, have tea and biscuits and discuss what they've been doing at home, how they are. Some different people to talk to, a chance to go back in time in their memories and talk about things that happened to them in the past, linking it to what's happened to other people in the past, as well as to try maybe some new things. Pwrpas ydy rhoi gofal mewn awyrgylch tawel braf i bobl sy'n byw fo dementia ac i roi gorffwys i deuluoedd hefyd. Mae'n dawel mar hyn o bryd, 12 yr wythnos mae'r agor rwan, bwriad ydy tyfu'r gwasanaeth i fod yn 7 diwrnod yr wythnos. Os di fan hyn yn wasanaeth allai fod o ddiddordeb i chi, cysyllwch mae'r manylion ar y post yma.